Okay. So namhlanje ngizalahlekela ubuntombi bami. Kayise. Kongikhanyele. Kuba Kubafana. umakorokozi. Ngani? Ngiyakuthanda njalo ngiyakuhlonipha. Kodwa into yakho le ukuthi ubize ijaha lami ngokuthi umakorokozi angithandi. Igama lakhe ngibafana. Nxa uyehlile wena ukuthi umakorokozi, ngokuhlele ukuthi bafana, kungcono ungasambizi nje. Kodwa ngicoko ubusi. Uhlezi phansi wacabanga ngakho. Wathi ya, best choice khofu ukwenza. Lahlekelwa yibuntombi bakho. Suzabhala. Guys, Yawazi uthini mngani wami? Ngabe kuthiwa mebhomsulo, angabe kuthiwa la usaseyintombi into njengami, ngabe kuthiwa ukahlangani lo muntu wesilisa emadansini benza kulalela. Kodwa nje la uyafana nje. It's not like umzulu and stuff. yikho ngiyakuzwa Sibilani, but ayisiyo competition phela le. Yazi ngabe ugcina Sibilani ubunike umuntu oqotho, umuntu oqondileyo, not le nto yenzayo ka. Musa, ngabe ngifuna ukuchunyezwa mina, ngabe ngise-church bangijumayeza, ngabe ngifuna ukufunda ngafundiswa ngahlaliswa phansi, ngabe ngifike emaklasini ngafunda. So ngicela uphume endabeni zami, uyekele ukuzenza umamami ngoba isinohlaka umsuka lawo. Alright ke ngicoko ubuza. Lama condom angibona umakorokozi wakuzabuya la. Angikwazi. Sala namhlanje. Guys ngiyakukhuza. Ngiyakukhuza wena. No condom no sex. Guys uzamitha babele STL mbeni HIV. Guys. Ikhala fana ngekela sikhaya. Guys ngiyakukhuza. Amacala reloaded.